通过我们今年的统计啊，就是整个的这个外籍游客可以说是我们最多的一届冰雪大世界，还有这个和我们整个的这个亚冬会肯定是离不开的。We've travelled all the way from Australia to come here to experience this amazing event. It's amazing that they can build this out of ice. Also, there's activities for the children as well, and it's something for everybody. We first time ever to see this, and we'll never forget it. It's beautiful, absolutely beautiful. 感觉这个场地很大，而且这个关于冰雪的这个项目也很多。我这次是带着我们家孩子一起来的，感觉小孩也挺爱玩的。然后我觉得吧，带他玩这些项目也可以锻炼他的这个勇气和毅力。以前没有想到贵州这里可以开展冰雪运动，然后就挺好奇的，来感受一下，感觉挺开心的。我们是来自江苏的，然后第一次来是在去年的2月，然后今年带着儿子过来嘛，儿子第一次过来了，带他们来体验一下这个滑雪的感觉。